Hello, Golaghat Hongori Mela doluté, nolu pa:né kébang, Kolpa ilangka, Kolpa ilung, family ké higher secondary school field odokké supak ngolu botténé MLA bolo gíyépé, Ranoj Pegu sir bolo gíyépé, Bokakhat homosti lok MLA pé gídung, odokké nolum léngkan gíyé, odokké supak sin tanié gítíla gídung, asa odokké supak sin Bhuban sir, jumara supak sin, odokké supak sin nolum ngom madanné gídung bro. Agot dokké so mapanam kama aro madan. Silo iropé gíla aipé excited, mane aipé mapoda, mane pura mane mapodung. Odokké sé, ngok ajon sok, channel sok appíngé like bilang aru comment bilang, odokké kindagai pun ngolu kapidagji, aru appíngé TV to pé. Odokké iropé first time gítangne nai? Agot ngo gítíl na so jega so. Champion jega ko silo molíkla pula jaga amuk ko kada. Odokké meeting moila gíta Gogamukh to bulu tunai kelu ekdom same to same aru bonaila gídung. Aipé kapo. Sung aiman bostu ma ko no kapa ya chalo ni. By the way, noko. Yamma. Yamma. RX 100. RX 100 dém chilin nolum léngkan ko. Oko system do tolam mai la. Ajo. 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 Ino so oko sin topio lam. Lambal gímílo police sokam helmet. Ino ma do. Topso lamar helmet dé idé. Pa tolara pume gom sin. Kang toka dé putara. Bike da jira tola puta. Marinan bakos dokholon, pera dokholon. Tola bongko nane. Bakos lo poisa holo ara. Ei tola ta mokhol lo ara. Ara pa ikoli re mokhol lo ara. Supak sin léngkan biya. Ire asol pera ri da. Ire ka to. Poisa dure bi na kabi. Bai bulu okolokkén? Ha? Bai okolokkén? Bai bulu Anu Surak. Anu Surak bulu. Ire bai bulu okolokkén? Ha? Dhemaji, Dhemaji. Iro iya bulu okolokkén? Bagori. Oh, Bagori. Nolu? Dhemaji. Nolu? Sauguri. Bai, okolokkén nolu? Ha? Okolokkén? ক'ৰ পৰা আহিছে আপোনালোকে? ইয়াৰে হয়। ইয়াৰে? অ। আপোনাৰ নাম কি? মোৰ নাম ক্ষিতিস্না মাই। Apin dogel gídung. Bai, okolokkén? Ha? Ngét gerdakson. Ngét gerdakson. Kangto, bai, okolokkén? Rapal surakson. Dolung é. Nolu okolokkén? Dhemaji na. Aira, aira, tepodok dé. Okolokkén? Okolokkén? Imon mane. Ha? Bung gasuram dé. Kapé? Airo la. Okolokkén? Okolokkén? Dhansapuri. Dhansapuri. Ngolu bana kore. Kapé airo? Logu to kaira gula kapé? Mon mana komdono aonsol lura. Mon ba mai so mon ba rak. Bai nolu okolokkén? No puroni yeram piragai. Ekdom. Kei nombor tela dun bai ro purina? Kei nombor? Kei nombor tela dun? Ami no okkom takai? No okkom? Amin da? Ha? Soinika. Soinika okko Tayung? O Pegu. Mitir kutung. Aida. All the best. Ayo ba. Arak dé, magu arak dé. Ge humane? Okkom yén bairo? Mubir kang kabo. Sir bairoloi jam. Ire, okolokkén, puroni yé. Puroni yé. Anu lokko mane. Anu lokko mane. Puroni yam da ire. Puroni. Aru khondo opago. Puroni, ira pur puroni ong. Amin kírém tato. Amin nokké. Ha? Junmoni Pegu. Junmo, Mitir Kutum. Okolokkén, bai ulo suruson. Number dén. Number. Nokké. Ha? Miliyo. Oh, puroni. Ami nokké da, puroni émda. Munmuni. Ngolu number kinma telladu. Number WhatsApp kama. গুৱাহাটীত এখন জৰুৰী মিটিং আছিল, চৰকাৰী মিটিং। মই মিটিংখন অলপ দেৰিকৈ অনুষ্ঠিত কৰিবলৈ। বহু মিচিং যুৱক অৰ্থনীতি বিভাগৰ সন্মান সহকাৰে তেওঁলোকে পাঠ্যক্ৰম আমাৰ পৰা গ্ৰহণ কৰিছিল। আৰু প্ৰতিজন ল'ৰাৰ মই মুখত দেখা পাইছিলোঁ যে আগুৱাই যোৱাৰ হেঁপাহ আছিল। আৰু বহুতে এতিয়া বিভিন্ন সন্মান একদিনko Donyi-lo নিচিনা পিছপৰা জনগোষ্ঠীবিলাকক যদি স্বায়ত্ত শাসন দিব লাগে, তেতিয়াহ'লে ইয়াক সংবিধানৰ পঞ্চম অনুসূচী বা ষষ্ঠ অনুসূচীৰ ভিতৰতহে দিব পৰা যায়। কিন্তু